sering ditanglet itu yang. Terus kalau pulau ke dealer nak beli sepeda motor kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Aku saya kan lagi diharam nomor kedua akad dalam satu barang. Tapi sing ngalang-alang ya pinter. Ora dua akad kok Mas go duit 600.000 wis jelas iku apik. Apik kredit. Bata fikir-fikir. Oh dua akad piye wong sekaruan go duit mau 600.000. Pokoknya gue duit di Padu Baliho uang 600.000 pulang bawa sepeda motor terus dimilih mesti tok eleng-eleng melane nabi ne wong akeh riba yo dosa tenan fa illam tafalu fa adzanu fi harbin minallahi wa rasuli tapi wong kok ora nambahi ora diakal tenan medhit kok nganti ngono pokoknya kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok lho nggih misale kula utang Mustofa 2 juta iku ngono kula diutang Mustofa 2 juta omah kula Rembang. Gara-gara keluar nyaur-nyaur Mustafa itu nagih teng Rembang, ngubale piro itu. Misalnya tiap nagih ku entek dhuwit 200.000, lan nagih ping pindho 400.000. Karena misalnya SMS-an entek piro, misalnya nelpon entek piro. Urung mangkele. Bareng ngono kula nyaure pas 1 juta padahal nagih bolak-balik. Lah misalnya sampean ngomong salah nagih wae repot. Sing ngomong sapa ya. Ya mesti salah ra nyaur-nyaur ora ono bare tak ngono. Mulane agama ora oleh ngono. Pokoke ila takuna tijarotan antar mulane urip saling rido, nek utang sing pantes wae nyaur gak bulet. Kok karu-karuan gitu. Korupet agama nek stok napa wis jual beli ku rumput. Nah, cerita sing diceritakan Kanjeng Nabi itu kan tepaan, kayak Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah, tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakan Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harsi idh nafashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma. Jadi ana wong di wedhus iku lala wedhus wedok. Muga wedhus lanang yo bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus wedok. Jadi Sulaiman ra bingung baru kaya kalau di sini wedhus iku. Wedhus wedok susune lagi pasake. Mangan tandurane wong. Ya ora roh, sing dipangan senile wedhus apa ora walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Bareng takok Nabi Sulaiman ora ngene ae. Tanduran kon dandani sing di wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing di tanduran iso ngepoh susune wedhus iso ngombe susu. Sing di wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah itu nak wedhus wedok kena dicoba susu. Mana Sulaiman untuk wedhus wedok. Tapi nak wedhus cempe cuwili buling. Ora susune bingung kan. Jadi hukum itu gampang diputusno nek ana tepakane. Misale ora tepak ya bingung tenan. Untung wedhus napa? Gitu. Jadi sekunane kuno iku anggere sengketa iku wis bulat. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasil. Katene diitung ana servis untuk napa? Susu. Kok ora diarani riba. Balik maneh kok ora diarani napa? Riba. Mulane hati-hati iku aja khusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mulane urip kudu kromo ya dinu aklun waladina liman la akal. Iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad dan Mustofa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustofa menganggap itu tidak haknya, itu enggak dianggap riba. Tapi kalau Mustofa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Ya, tapi saiki masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkarane wis jelas paham ya. Wis napa? Jelas. Misalnya orang tertentu terkenal ngutangi gampang tapi balekno luweh. Tapi wis masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnis. Semulane ya angel zaman sing aran Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkarane riba iku kuno. Sekunane kuno wong diutangi lawaran rapati oleh. Kecuali mau duit jajan, duit gede wis rapati. Jadi paham ya, soalnya sementing kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak rasa nyontokno contohnya ini, kadang contohnya itu gak pas. Ya contohnya kadang buat apa? Pas biaya Nabi nate utang pedet di sahur.
Yo, tapi kabeh ulama darani ngene iku ora riba, yo ora oleh terjadi ketika diakatkan. Saya ulang lagi enggak boleh terjadi ketika diakatkan. Paham ya? Mun iki bakas Quran ngene iku apa? Dadi ciri khas Nabi Syuaib niku bakas wong ora oleh ngurangi napa timbangan. Tengene umat Nabi gini wa islayan wa idza kaluhum aw wasaluhum. Sali bahas Quran wa ini iki mun terakhir surat Syuara. Quran iku wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala fihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin wa innahu la fi zuburil awwalin. Niki kula sing penting kula terangno niku. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Jadi tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Atus kula ngaji sore wau nggih. Mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar nabi apa? Sebelumnya sampai Nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi Rian gambarno ibarat saya dan para nabi ini ngono ini teks asli hadis soleh. Masali wa masalul anbiya qabli. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. Fa'akmalaha. Kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, illa maudi ala binadzala masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat rumah ini akan sempurna andaikan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labina kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo nabi. Jadi artinya kalau ada, pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang nabi sebelumnya ditopang nabi sebelumnya sampai Nabi Nabi ada. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa enggak akan ada Nabi setelah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini penting kalau aturakan. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Bukan sakit diwali. Jadi ngeten sama tak warai ilmu toreko. Ini ki kalau nanti nerang teng kajian teng budi-budi kalau nerang masalah silsilah. Nabi Muhammad itu yono aneh. Ya, logika agama itu aneh. Nah, sampean gak mikir wae. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i syaitan. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" Ampun Gusti, seksim sapa? Muhammad. Nabi Ibrahim ditanya, "Kowe selakoni dadi nabi enggak?" Seksim sapa? Muhammad. Kan aneh cara teori akal. Nabi Muhammad yang datang kemudian, yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu butiran apa jenenge? Kuntean itu apa? Bolongan itu apa? Gelangnya cincin ya cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus dijadikan apa? Rantai. Oke, silsilah. Jadi dalam bahasa Arab apa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok enggak rontok? Enggak rontok semua, berarti yang atas benar. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, enggak bocor, enggak gerek, kok protol, berarti yang salah. Rantai dhuwure. Paham maksudnya? Saya kalau rantai protol, itu yang salah dhuwure tadi sore. Dhuwure. Jadi nak Nabi Muhammad tetap jadi nabi, nabi sedurunge itu nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok, berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetap teker, terorokin teker taplok. Nah itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono, Imam Haromen ku alim. Imam Haromen nganti alim ngono, Imam Kufal ku alim terus sampai Kanjeng Nabi. Misalnya contoh gampang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alim ngono mergo Imam Malik alim. Imam Malik di guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing karo alim Imam Zuhri? Wah alim tenan. Imam Zuhri di guru Imam Nafi', alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarang di guru Kanjeng Nabi. Nah saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah. Di mergo gurune salah. Bukan gurune dibeli gurune salah. Gurune salah. Artinya ilmu kita teter kabeh.
Mulane misale sakniki kula kok gak ngalim misale, kula ora ngalim terus keliru. Kula teter, sampeyan gurine luwe teter. Mergo dicathoki raket nek coplok. Lah mulane anggere wong guri bener berarti dhuwure bener. Jadi misalnya saat ini ngeten. Nyuwun sewu, misalnya saat ini ngeten. Sampai nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wis madhep kok ngono ae, ora usah ono terusane, paham ya. Kudu mandek aja kok wong Jombang, sedih kok ngono tok terus mandek wis. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kowe balen gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angker ngetes kiai ini gone bab ilmu sanad gampang. Ngger Mustafa takoki, "Mus, kiai maca syahadat." Bener berarti gurumu bener. Guru bener nganti tok kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustafa kok maca syahadat, wa anna jari habibullah misalnya itu basa Arab misalnya. Lah kok guri-gurine syahadatnya telu. Kok berarti protole mulai iki. Nah kok ketara mulai ra bener iki tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa ra bener protol. Nah, mulane sekarang saya sama tak bedheki. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Ditarik kok ngisor kok gak protol berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi saksi benerin Nabi ku Nabi sing paling terakhir. Paham kira maksud. Mergo rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nek nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Misalnya ditarik rantai kedua, ditarik ora protol. Kan ra jaminan ngisor gak protol, tapi nek ngisor ditarik gak protol berarti dhuwure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini benar, berarti dhuwur-dhuwure benar. Mulane saksine ku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu diatur silsilah disebut apa? Silsilah. Nah, ini cara Kiai Jawa aja kepaten obor, kepoten silsilah. Kulo nuriyen dereng ngapal Al-Qur'an dawuh bapak, hak buyut-buyut itu ngapal Qur'an. Sekali kira hafal kepaten obor. Itu pasti. Misalnya bapak kulo hafal Qur'an. Akhirnya anaknya mesti ono sing isin hafal, meskipun satu keluarga itu meskipun satu harus ada yang hafal. Misalnya saya hafal. Bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal. Sekali saya ada hafal, nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Serah hafal rapopong bapak ya hafal. Enggak butuh kula lebih gampang. Bapak mbah ya hafal. Lalu kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang aja kan. Artinya kan memang enggak masalah kan. Apa salahnya kan? Bapakku wis goblok malah kadang goblok ngono. Santri tak kon ngapal orang jus ujare wis pinter. Bapakku malah iso maca Quran Gus wah ya repot. Jadi wis bener, ya paham ya. Sekarang kita ngadepi goblok wis bener mergo bapake goblok. Dan ndak aneh mergo bae wis goblok. Buyute goblok. Kuwi wis tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya sampean beralasan enggak? Sangat-sangat beralasan. Enggak ada masalah macam wis. Lumayan. Wes, jadi keadaan sekarang itu lumayan jadi Mustafa wis bagus. Sudah membaik. Tapi nak ditarik tetap protol, wong dhuwure protol apa lae masalah. Mulane kira oleh nyatok ning keluarga sing goblok, nyatok mbek gurune perkara ning golek rantai sing kuat. Tapi aku mau mbok cacoki. Jadi mulane agama iku butuh silsilah. Ukuran silsilah ku sing ngisor. Mulane bukti nek Indonesia ku alim-alim, nganti saiki sing wong Indonesia alim ya alim tenan. Nggih, wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen Syekh Mahfud yo alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori, alim-alim tenan. Nganti sakniki cak nom-nom nggih wali. Nah, sampean sing the best teng Mesir rata-rata bocah Indonesia. Mergo mbah bae alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh kono sing mulai bodho. Lan kok sampean bodho tenang, wis ono sing ngawi wis ya bener maksudnya wis. Yo jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Lan kaya kula kok sekali coplok, bahaya teng anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya. Amane corong Jawa aja kepaten obor sekali mati silsilahnya nanti napa panjang. Nah, saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi sing bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Lane nabi dadi ukuran apa? Terakhir. Ya mau ana boto kok iso nempel kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nempel kuat berarti kuat. Nah ngisore ra kuat kok boto iki kuat kan tetep asli. Wong tempelane mboten apa? Mboten kuat. Ngene iki sok ben niku mulane medeni wong kok sampean barang sok ben sik kuat gak dadi boto bar kula mati misalnya ngono tambah aslek perkara repot. Berarti dimulai koku ya ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma aku sebenarnya asli langsung leren aja juga gawe mata rantai. Ngombe mata rantai kesalah. Itu disebut agama itu silsilah.
Angger rantai paling dhuwur bener, ngisore bener, ditarik ngisor. Tapi yang kok angger protol, sing protol itu dimulai salah. Dianggap hilang. Iku sirine kena apa sing dadi seksi para nabi kok Nabi Muhammad. Jadi cara rantai kok jumlahe 20 atau 100. Tuwarik kok guri ora coplok, berarti bukti semuanya kuat. Jadi rasa dicek satu-satu tuwarik kuat dengan ukuran berapa kok berarti kuat semua. Kok gak mungkin salah satu kropos gak protol terus orang sing protol. Iku mulane seksi ku sing wong guri. Mane wajib nabika ala haula inapa syahidati. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wajib nabika ala haula'i syahid. Muhammad nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi, wong ra menahi kok dadi saksi yo gampang kok diubah-ubahno kok cek ra protol kabeh berarti dur-dure kok bener. Lan kados kula misale maca Jalalain yo bener. Guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ada Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham tidak maksud? Sekali ada yang merubah terus ya contoh nyuwun sewu kayak aliran sesat. Madzhab tertentu yang sesat, ya salah terus salah terus salah, ya terus salah terus. Umpamanya guru-gurunya dulu babahnya nopo? Babahnya salah. Kowe kok angel Kang dadanane kok aliran sesat wae angel. Wong sesat itu di kitab panduan dewi. Kadung sesat. Sampai yo kula nu gadah guyonan kathah tentang nopo aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitab benten. Misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu kan sudah ruwet. Dia sudah nopo? Sudah nopo? Sudah. Nah, kita ini bejo melane ketika Kanjeng Nabi agama ini, ilmu ini agama. Kamu harus melihat guru kamu itu siapa. Sampai wonten makalah man ta'allama bila syekhin fasyekhuhu napa? Setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang itu tidak bisa loh Kang, ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cacili, saya ngomong begini. Cung sing penting ku mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sementing umangan. Terus cacili umangan terus gak tahu ngombe kan dia mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sementing umangan cung semangan. Ternyata ya diombeni, bar mangan didusi, wayang nguyah ya dicawii. Sehingga dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan sing penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, ya teks berat. Makanya misalnya ada ayat faqtulul musyrikin haitsu wajadtumhum. Kowe ketemu musyrik diwe pateni. Terus kamu enggak usah guru, ketemu musyrik kok pateni. Padahal kita menangi Rasulullah enggak selalu kalau ketemu musyrik mateni. Kita ketemu sahabat enggak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir dhimmi. Guru-guru kita ya biasa kulaan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Ora men dipateni. Sesuai kan mikir, yo ono kontak pateni, yo ono kontak berdamai. Mergo nganggo guru. Nek nganggo tek tok faktorul musyrikina itu wajah demu mesti dia ketemu. Nah itu makanya makanya disebut di mutaraka ahwalul masyayikh. Perilaku masyayikh itu master. Bukan tek tapi perilaku masyayikh. Karena kalau tek itu punya masalah seperti ini tadi. Paham ya? Mulane ngaji guru sampai menguasai ahwalul masyayikh. Minapa ahwalul masyayikh? Ahwal itu satu perilaku. Jadi itu penting kalau atur. Saiki wong karep wis tak sinau tek dianalisis. Menganalisis itu nak orang nganggo guru malah melingkar. Kita contohnya ngeten nggih, misalnya sampean ono nasi, ada nasi itu sampean mau makan. Kepengen mangan sate ono nasi terus pangan. Kamu ya sudah mangan. Wah, enak mangan sego mek sate. Tapi dari dokter, wah itu bahaya ngandung kolesterol, mari darah tinggi. Nah jare sing wong fikih halal haram, wah sapa juju kok pangan halal tak haram.